sam ja tako pročitala u jednoj knjizi, davno. Naravno, samo smo ozebli, a na petama su nam zauvek ostale ispisane pesma uvečnog pevača i priča asfalta. Ova prva bila je tužna, ali nežna. Ova druga bila je surova. Obe su bile naše. Nikad ih nećemo zaboraviti. Nikad ih ne možemo zaboraviti. Kad god zakoračim, čujem barem jedan jecen. Ponekad je jako tih, a ponekad podsjeća na urlik očajni. Oba teraju na plač. Ja ih razlikujem po tome, a on ih razlikuje po bolu koji osjeti kad stane na petu. Jedan prožme cijelo njegovo telo kao kakvi neprijatni žmarci, a drugi ga probada. Razara iznutra. Oba su nepodnošljiva. On ih podnosi, mora da ih podnese zbog sebe, zbog sna. Taj san je nešto što smo delili, o čemu smo pričali, čemu smo težili, zbog njega smo bežali, njega smo jurili, on nas je uništio. Ali mi bismo ga, sigurna sam, pojurili još jednom kada bi nam se ukazala prilika. Bosi, trčali bismo ulicama nekog tmurnog grada kome ne pripadamo, samo da ga dodirnemo, da ponovo osjetimo njegove krhotine u našim ispucanim šakama. Bili smo spremni da uradimo sve zarad sna. I još uvek smo. Sigurna sam da bi me on ponovo uhvatio za ruku i koračao ispred mene, praveći se da vidi san negde iz mosta, samo da bi me utešio onako gladno i promrzlo. Sigurna sam da bih ja mogla ponovo da spavam stojeći, sa glavom u udubljenju na njegovom ramenu, koje kao da je napravljeno za moje čelo. Sigurna sam da bismo ponovo saslušali pesmu uličara i priču asfalta, iako smo sada odrasli i znamo o čemu govore. Znamo šta su posledice. Sigurna sam, ali sad je već kasno. Odavno sam osjetila san kako puca pod mojim prstima. Odavno sam prvi put videla njegovo razočarano i tužno lice, koje je zadržalo isti izraz sve do danas. Zapravo, i sada ga gledam, u unutrašnjosti svojeg kaluga. Ona mu greši, uvek greši. Želim da uništim ovu priču. Samo tako mogu da zaboravim i sačuvam od zaborava. Neko drugi će imati urezano u petama. Našu priču o snu koga nikada nije ni bilo. Ali verujem da ste to već shvatili. Pružamo nož, gdje i on tako ga mogu iskoristiti na pravi